Tamang porsyon kan kakanon kaipuhan subuot tanganing masyertong mabaskog ang salud kan sarong individual sigun sa National Nutrition Council Bicol. Uya ang report ni Jessica Kalinog. Ano doon masiram kakanon ngunyan? Seafoods yan. Lechon. Burgers. French fries. Mostly kaya nahiling ko duman si mga mga taba na inaadobo na masyadong malambot, madaling lunukon. Siram sanakan cravings na iyan sa indadaiyang nadalan sa mga mukbang video online. Si Joland kan Pamplona, minsan napapasiram ang dalanin mukbang. Kaya ang ending, nakakan ko sa araw, maloto. Tapos kung anong yawa na ba nila. Madali nga ni daan na makapaara kung nagdadalanin mga nagkakakan. Minsan, napapadakulman ang sa imong kakan. Ang sijan kan National Nutrition Council Bicol, miski anong sobra, dawa healthy food pa ang sa imong pigmumukbang. Bad naman yan for our health. Meron talagang tamang quantity ng pagkain, plus the quality of course, na recommended sa bawat age group. Pag sumobra ka, pwede ang ending mo ay gawin, sobra rin madadagdagan ang timbang mo. At hindi ito true lang for adults, but even for babies and children. Ang pigkakampanyakan NNC, gamiton ang pinggang Pinoy sa pagpreparar asin pagpili nin kakanon. For every meal, dapat may bastanteng go, grow and glow food. Iba-iba ini, depende sa age group. Pero generalmente, ang kabanga kan plato mo, dapat fruits and vegetables na main source of nutrients and minerals. Yung natitirang kalahati, 2/3 ng kalahati mo ang carbohydrates like biga, kanin, or root crops, or noodles, and the remaining 1/3 ay ang protein sources. Day man subot kaipuhan na sumamahalo ng mga pagkakan ang konsumuhon, may mga barato man na prutas asin gulay na pareho man ang maitataong nutrisyon. Kaibanan si Jovel Obiso, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.